Avà si perde a lingua, sò francesati. Perdenu a so lingua è ci vole ch'elli si rimettanu appena a memoria in ballu. U francese ùn hè micca una lingua, eh. Perchè avà quand'elli dicenu andemu nant'à u plateau, andemu nant'à a cresta, ùn numineghjanu più i nomi di i lochi. À parte eiu è u mo fratellu, ma u restante, i giovani, cunnoscenu, i vechji. Tutti i vechji simu noi, eiu è u mo fratellu quì. Ùn ci ne sarà più tanti, eh. Da contu meiu si ne ferma più tantu. Parchì perdemu u sensu, perdemu tuttu, è tocca à voi avà à ripiglià a bandera. Ci vole à tene à mente, soprattuttu ùn ci vole micca à perde, ùn ci vole micca à perde e so radiche. Ùn l'aghju mai perse e mo radiche. Ùn li cercu micca, ùn l'aghju micca perse. Elli a sanu, forse i giovani ùn la sanu mancu, ma si deve amparà ancu. Pensu chì cum'è in Aiacciu, cum'è in Bastia, cum'è in altri cità di a Corsica, i paesi di a Corsica, hè una vita paisana. C'era u spiritu, c'era l'amicizia, c'era tuttu. U ghjornu chì i zitelli cunnoscenu più nè nulla, ùn s'interessanu micca, perdemu tuttu noi, eh. Noi perdemu tuttu, tandu. Sò ricchezze, sò chì tutti i ghjovani d'avà si mittissinu cum'è noi, è tutti inseme cuntinuemu.